Mlaen gan Edwards, ond Edge yn thorri allan, Howard am bwysau yn troi. Edwards yn brasgamu mlaen, ceisio mynd i Bay Simpson, bron o gael ei faglu, dal a fo, teg at y Cwrt Cosby, groesiad dim, teg at Amis ar y foli ar draws, mae'n dod am gol wych i'r tîm cartra. Mark Cadwaladr, ei 5 gol o'r tymor, 8 munud o'r gêm di chwarae, y Flint 1, derwyddon cefn dim, 10 munud i chwarae, Maher ar gig crydd. Teg at y Cwrt 6, mae'n disgyn y rydd i Sam Hart, ond mae'n gam sefyll ar y postyn pella, medda y dyfarnwr cynorthwyol. Sam Hart roedd oedd hi'n gefn o'r hwyd, ond mae'n ddill Llyman gael ei godi'n sydyn iawn. Simpson, bron o'n ismonach o hwnna, a mae wedi gynnes monach o hwnni. Howard yn ryngu pyrmeddiant, Amis yn y Cwrt Cosby, Conor Howard dim yn cam sefyll. A blaen troed, heibio i Michael Jones, 19 munud ar y cloc. Mi greuodd ar gynta, mae o sgorio yr ail. A fel Cadwaladr o'i blaen i 5 gol o'r tymor. Y Flint 2, derwyddon cefn dim. Iwan Cartwright. Mae'r ergyd, mae'n i David, fflachio. Teg at y golwr, ac allan ei am gig gornel, ond i werth cynnig o fanna gan Cartwright. Neb yn gael lawr. Hart yn brysgamu ymlaen rwan, ac yn mlaen i Edmund Clark. Ceisio mynd i Bay Edge, mae o fyd yn hawdd iawn ar draws y Cwrt 6, ac o rhaid i mwyn i gael y cyffyrddiad ola na. Hart ar gig crydd uniongyrchol teg at ymyl y Cwrt Cosby. Neb yn ei chyrwy, Amis ar y foli! A mae di heiddi hwnna yno, Josh Amis. Mae gol gyntaf yn uwch gyngred Cymru. Taran o ergyd, heibio Mike Jones, dim gobaith i'r golwr. Clark. Ceisio ymdibio i Joe Foreman yn y Cwrt Cosby. Edmund Clark, bas wych i Tom Weir, arbediad o didog gan y golwr. Mae dal yno, mae Ben Maher wedi selio'r triffwynt gyda Cole Blair. O fi Neil Gibson yn poeni dim. Gol gynta'r tymor i Maher. Pedwerydd o'r noson i'r Flint. Rattling gwneud y dda. Ond yn colli'r meddiant wedyn, mae'n dal yn gryfach yn y dacl. Buckley yn y Cwrt Cosby, sgwar, mae Amis! Ond diolch angen o! A mae Jordan Buckley wedi coroni perfformiad y Flint yno. Gol gyntaf yn uwch gyngred Cymru iddo fo. Y Flint 5, derwyddon cefn dim. Sometimes when you have a result like that, you think, you know, everything must have gone your way, but I think it could have been more, and that's not me being disrespectful to Kevin Druids. I just felt that we were very, very good on the day and the players were excellent in carrying out the game plan. Really disappointed. After Saturday, we spoke about kicking on now for phase 2. Tonight, lads have had an opportunity, and ultimately, we've bottled it. The players who started the game have not started well. Found ourselves 2-0 down at half time. We spoke about things at half time, hoping to see a reaction, and it just wasn't there.